Салам маршал Думасу войнахи. Войн тахна 13 сентябрь 2020 тахна вой хагулдалар алшо цель маленький манифестация идуя пикет, чтобы озера вой саши семья проблемю сажимста гуд депортируют вахизуша дақи тюрмачур арвали депортируют киевч кашин кицау ишт вой Страсбург шахар чуаха вой зайниял кица семья ю царного иштарло депортируют вахизуш ишбу أخدال مؤلها ويشترن غير دولشة نتير فقو ويانا إشت بريجيرة حقول بلدو إن شاء الله وي بعنش ليلردو الله دالا وين غديردو إن شاء الله الله دالا ديك حولي بوخيل وي سينغتن بولشتار دي برتيرتو حيزوش برشة